Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Nazrul Islam aphan ke jail kethap chot kalisi sodak kangsai pivek nangji pusi KATSSA Bokajan LA Committee atum pen kehang pado pon. APHLC rat chari atum pen non kevangji There niphai 17 arni Diphu rongsopi along kachesong asai deng ponji pusi pherangke athengno along pen pangdak pon. BJP Socheng Mondol Committee atum pen ningkan kethom apharman arpu kimi kechepek pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang There niphai 15 arni KATSSA Bokajan LA Committee atum pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kepachini pon ateng le putangte, kedamtang There niphai 14 arni Diphu rongsopi ahithi along chordun chot inut amei abang Karbi Lo Charli Asong Sukru Sing Enghi aphan thengkheng dutsi nopak pen chor pen plindetlo. Angtan pen kevang kepik kachi-eso atumsi Karbi Anglong along nangdodun chotsi Karbi atum aphan lapuson nangchenek hai. Lasi Nazrul Islam aphan ke jail kethap chot kalisi sodak pen kangsai pivek nangji. Athe jail thap chot le putangte puthot nangchok puthot lipo, lapusonsi nangcheplang lipo. Lapen kaprek epi kachi-eso atum ta lapusonsi ani nangthebompo. Lasi lapuson abangphu aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji pusi KATSSA Bokajan LA Committee ameiphu Botson Ingti pen pachini pon. Kadokave nanglitum tame theklonglo, patumi arni kangsam baji 7 la minute 15 apor alahut itum methang longri along Karbi Anglong dak itum Diphu hap along amatlo itum dak Ok Bajar along dak itum KSA klembangphu Sukru Sing Enghi alangphan inut dak bepar dharna choklem abangphu inut amei amonit, alangli dak ilitum ma Karbi atum aphan areng api kepaso. Labangso aputhaksi nelitum pini press meet kedo ponji. Lasi lamthe abang lapulo, itum kadokave tame itum theklong holo, itum social media along tame, lapen name itum news along tame. Si itum pini ke, nelitum ahin pen kepudun kangtung abang lalo. Ilitum methang alongri along tame itum kaike tame ilitum ok chikom rom si kedo nang. Pi apot ma putangte ilitum dak Diphu along masi non labangso ghotona ke ilitum along klanglo, patumi arni kangsam apor. Latai itum public amonit lapu ta kali, itum song keklem abangphu aphan, alangliphansi nopak pen chorvang. Lapusonsi itum theklonglo. Lasi labangso abangphu kechorvek amei abangphu aphan patuve apor police atum law and order atum pen cheparideng ponlonglo pusi nelitum birta longlo. Sitame nelitum abangke lapuson jail kethap thot chot pen ke nelitum ke ning samse, nelitum KATSSA hamphang asong pen tame. Si nelitum jasemet nelitum kenangji ba nelitum justice kenangji ke lahenlo, nelitum alangliphan immediately alangliphan abangke nelitum ahin pen tame condemn lo. Lapen sodak pen alangliphan ingsaivek nangji, alangliphan jail kethap chot pen alangliphan ako chiklo jonni jonthom pi pen nanglo po, ako lapuson thaksi ako alangli lapuson asai nangchoklem tu pu labangke ilitum kroikre, alangliphan dak business nangchoklem amen pensi vang pusi, alangli mesen pen nangchoklem ason itum pudun hai le. Lason atumi ason, itum methang a-Karbi ariso atum aphansi areng hu kepaso. Lapu tangte itum chechang, lasi nelitum dak Bokajan pen tame nelitum jasemet nelitum kipudun kangtung lalo. Alanglitum aphan ingsai peme nangji, lapen alangliphan ladak trading license, taxation pen tame dak trading license alangliphan ingthanvek nangji. La-anchot kali alanglitum aphan lapu chot kali, lasi kadokave dopiklang lason itum Diphu angkang along, punon itum Karbi Anglong dak Bokajan along tame itum dak bepar bihar nangkeklem dak kahelo pen kevang amei atum lapen kadokave la Bihari Marwari atum dopik dak bihar bepar nangkeklem aron re pen nangkedo pen chenglok, lapen aron re pen dak bihar bepar nangkeklem pen chenglok lahai aphan kadokave atum council pen dak lang charidunsi alanglitum aphan pangthek peme nangji. alanglitum aphan ingsai pame nangji, dak aron ateng pensi kadokave bepar behar tame choklem longchotji, lapen kedo kethak ke dak settlement, permanent settlement ke dak nelitum kepek thekthe, dak nelitum la Karbi Anglong along dak Sixth Schedule area along abang nelitum bahera pen kevang a-Bihari, akeche aso atum abang ke nelitum permanent settlement ke longle, lapen ke ladak kadokave council atum pen keparedeng pame nangji pusi nelitum ahin pen tame chunri ponlo, kalang. Kedamtang Thre niphai 15 arni APHLC rat chari tiripi atum pen Diphu Mestang asai hem along pherangke amei kangni pon. Non kevangji Thre niphai 17 arni APHLC rat chari atum pen Diphu rongsopi along ahirang tangkring pen kachesong asai dengponji. Labangso kachesong pon along Mukesh Ambani company aphan compressed biogas mate CBG aphan Karbi Anglong alongle kepiji pu aputhak kachedondun dekthe lapen solar project, Karbi Langpi Hydro Project lapen ke Bokajan CCI along Karbi Anglong Autonomous Council along ko-ansi medu nangkele ma pusi rat aphan pachini nangji pu laso aputhak pensi chesong ponji. Lapen labangso along pen seme Diphu rongsopi ahithi along non hetjong ok kejor akhulat ahemphu Nazrul Islam abang Karbi Lo Charli Asong along klembangphu Sukur Sing Enghi aphan nopak pen kechor lutsi keteng khengdut aputhak pen seme Diphu rongsopi along kachesong asai pado ponpo. Lasi labangso kachesong pon along pen seme ke-ongdung arat atum chetongdunji aphansi APHLC rat chari atum pen choningri pon. Niphai 17 arni APHLC asong pen kachesong amei adoponji ta Diphu rongsopi along. 17 arni. Si apor abang ke nelitum porphai 10 pensi pangcheng ponpo. Lasi kopi athesi kachesong ponji ma pulo tangte labang ke jasemet pet abang ke kachingvai ateng pen kachekroi abang lahelo. Non along kachethang kluk Karbi Anglong Autonomous Council pen non dak CBG a-plant kapangniji mate compressed biogas pusi pulo. Labang ke arong atok non rat atum menmen kachini sungkrung tahai. Seta labang isi a-gas kapinchongji aphansi dak isi a-plant nang, company nangkapangniji. La joike lapen company atum dak nangpangniji. Lasi laso aphuthak kopi apotsi kachesong le nangkok aphan itum than pon clear po. Lapen anparta me dak solar project. Solar abang chini tahai lake rong atong rat atum apotsi. Non abang ke eplang tang ni kalilo. Labang ke chiri suri 80 adang along abang ke solar aplang si paplang het. Pada ke tiki ta tiki no lo, dam dam no lo labang ke. Koson tong nong pegine list lone mate ekai arjon aphan tong kepekdet lone labang ke chinine detlo, lo mat karte pin lo seta. Lapu-an along le adang abang ke la company aphansi pidetpo. Labangso aphuthak ta chesong pado ponpo. Lapen anparta me dak non nangpangnitang dak Karbi Langpi Hydro Project pen kechenglok dak Bokajan along cement a-factory lahei kebi pon ta pini arni anta rat aphan thangta peklar kelang. Ko-an amedu lone, kelong lone, ali lone, kachilu lone lahai thangta peklar kelang. Lasi transparency pusi pulo dak rat atum aphan kapachini klardak ne pachini abang ta kenangsot. Lasi lahai aphi PN pensi kachesong amei abang pado ponlo, non 17 arni pado ponpo. Lapen adunthu abang ke non itum kachingvai ahut abang ke pini atumi alam abang ke itum kupon pedetlo, athema kachingvai laso aphan chingvaidetlo. Lasi 17 kachesong amei along abang ke nelitum ahin pen, APHLC ahin pen, non atumi het inut Nazirul Islam pu abangphu, lang ok kejor abangphu, inut a-Karbi Sukur Sing Enghi asangho aphan amahang along nopak pen thuphlin, halabangso aphuthak ta chesong pon nangkokpo. Lasi athepi ke lahelo, 17 arni Diphu rongsopi along porphai 10 pen APHLC asong pen kachesong amei phalo, kachesong ponji abang ke lake company atum aphan longle kepiji pu aphuthak lapen dak lang ok kejor abang inut ami apo abang inut a-Karbi aphan nopak otdong pen katengkheng aphuthaksi kachesong kepado ponpo. Lasi nelitum ahin, tiripi ahin pen kachiningri abang lahelo, Karbi Anglong atok ano pen nelitum tiripi ahin pen abang ke tangka maha abang ke pajirunedetpo, matangte gari motor ta lunedetpo, voiphit tame nangtum laso dak rat akesung alam munthi pen nangtum methang methang ajakong pen dak nangpalidunji aphansi nelitum tiripi ahin pen abang ke chiningrilo. Lapen Kechengsi abangke laso a CBG plant kapangniji along APHLC asong pen kaningje ponji alam ke lahelo. Laso a compressed biogas kapangniji pulo tangte la company atum ke chiri isi hini le ke-enji kali, lake klardak alam lo. Lapen corporate pulo company pu atum abangke hala dak arat subong ong lo rat dam nangpo ke lake kelet kelat ta matha thelo lake. Pupe pute beha si klem dak ko abangke. Lake amethang ale aphansi bang vangpo, lake klardak alam lo. Lasi nangkerap pu abang lake jok ta emang emung ta lake matha thelo ning labangke. Lasi non nelitum kachini ateng pulo tangte aphrang kamatha abangke compressed biogas pu nelitum kamatha cheng abangke dak rongsopi along keter ke-er kevar ahormu pen pangrumsi laso gas kapinchong ibon pu non abangke kali thudetlo. Non abangke jasemet pet abangke laso Napier grass pu laso abat ke-eji aphan pu. Pulo tangte lake chiri isi hini ebong ke lake hadak lapu-an a company kethe pangji aphan ke dorde dei. Lasi nelitum ning ketheklong abangke dak ke longle chiri alak alak achiri abangke longle abang enpo latum. Lapu-an alongle abangke. Lapen komat nelitum methang methang nang ta chiri kep tiki non, chiri po tiki non pu pen ke lake aphan nangdai kok ke lake. Athema neliphan nangdai kok pulo tangte neli ta ningkan ko-an tong ichori ne, company atum ke nangchohong kok kelo mati. Lake alanglitum methang kachiki ding ding na dopo lake. Methang atum kachepari sim long alongle dovekpo lake. Athema pini ta le do nangji, moning ta le do nangji, mo ningkan kep ingkoi thomkep aphi ta le do nangkoi ke. Rat aphan nangchetong dingdelo. Amethang kachiki ding alongle dopo lake, lake klardak alam le. Apotsi ko-an alongle tong council pen kepekji ne laso alam tong pini ta kila seta ongdung alongle ke lake pekpo. Apotsi ilitum rat atum abangke lake kekroi abangke lake sungkrung lo. Sono thaksi solar project along ta 18,000 bighas chiri suri krenerkep alongle kepekpo ke lam aso kali. Anke non mathasi nang, pu solar project, lapu CBG plant, halapu aeroplane kapasangji adim, konane jangthu kiphurji, konane alang rong tengpet. Block 1, Block 2. Oh, Block 1, Block 2 alongle along ta lo. Ke hapu ahoi nangpet dolang, lapu nangpetchet pu nangretchet amatsi, ilitum abang convince. Anke non 10,434 square kilometer pu chipu bomlo. Setame laso arlo ta dopik lang jo. Non PGR pu alongle along ta chiri suri kre-isi alongle ke lake ilitum alongle pu non ke chipu ta chipu ne dalo lake. Bang do thilo ke cherai dalo kente. Uttar Borbil. Kata Karbi Anglong arlo si do pu cholo kente seta alongle ta itum alongle pu chipu ne dalo. Non Bokajan along ta. Bokajan ta Karbi Anglong arlo si do pu cholo, seta alongle ke itum alongle kali dalo. Kacherai ke bang lo. Pulo tangte ilitum methang alongle lo, itum si chepari deng thip lang, pu chipu na alongle ko-an dolang. Cherakha si nangpo. Labang keche kebe nangcherai pen anpar company atum kacheraiji alongle ko-an ma pu la kadokave pangrumpet pen, thanpet pen ko-an lo pahin lang ke, itum chepari sin long ke. Non la ehem abidi chikimo chikimo ngan pen anpar an ke lake longle kejor ke avelo pule non ma pu ke ta choklo. Si longle aphuthak le ilitum ajak amini pulo tangte lake virpo ilitum. Nijang Karbi Anglong lakha phli Socheng MAC constituency keparlo pon apharman keklem kedam lapu-an susi kepangtang pon thuji lapen epame tho pon thuji aphan pusi kedamtang Thare niphai krepho arni Hamren Unity Building Conference Halls along Krungsai amei semi pado pon. Labangso Krungsai amei along pen semi ningkan thom apharman Socheng Mondol Committee kepachari ponji mate aphrang kepaja pon linji aphan pusi Lahorson Kro aphansi meiphu arpu pek ponlo. Lapen ke Socheng along pensi kachingthur asai amo kedo-an semi non election aphrang pensi klem pon lapu. Lapen ke un-an kepatang daphrangji aphansi bor-i ponpo pusi lamchak chipi pon. Dak jasemet pen abangke Bharatiya Janata Party Socheng Mondol puthot ningkan kethom apharman akimi a-committee amei lo lapen rat aphan kapeklang. Lasi dak ameiphu abang ilitum Lahorsing Kro lapen dak kadokave bang ong 51 bak a-member dolo lapen songbong pen itum dak Socheng along pen Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District along tame nelitum General Secretary lapen Vice President dak Socheng pensi lo, lasi nelitum dak tame nelitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang lapen District a-President kehai Rodip Ronghang pen danglok State a-President atum kadokave alanglitum aphan chorolo je Socheng arat aphan je District Committee along nangkeponpi apot lapen pini dak abang nelitum mondol along same nong 36 polling station pen Booth Committee a-President Secretary atum pen dak chingki chethan chepare alam chingki ponlo lapen kevangji an tame nelitum rongso rongbot along tame sorkar pen kedeng Orunodoi le punoi, ration card le punoi, ma dak kaprek kaprek tovar dak nelitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang nangkanghon pen dak RIDF scheme dak kadokave long 18 atovar hutponji, halahui aphuthak tame nelitum dak Booth Committee atum pen chingki chethanlo lapen kaprek kaprek dak ration card lapen non lakhpati didi nelitum nimarli atum aphan abangphutin aphan 10000 atangke ron pani halaso poisa mesen lapen thirjit pen kosonsi keron ponji ma halahui aphuthak si nelitum chingki chevan ponlo lapen kevangji party jasemet pet kedamtang election ahut nelitum ajahak atum kethan ta pen rong asor kamanghudun halahui aphuthak tame nelitum chepakeng ipon ponbomlo lapen development pen danglok kaprek kaprek dak sorkar pen keklem ponbom rong along kelele aphuthak si nelitum chingki ponlo. West Karbi Anglong aphan ke arnisi nelitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang aphan choro nai, alanglisi meeting hanglo dak Hamren Road Division aphan abang kadokave tuki kuti 38 ra lakh 34. Laso angbong pen nelitum dak Socheng tame dak kadokave kuti 20 bak sose nelitum a-CM ahirjume pen tovar abang longlo lapen neli thelo unde jasemet pet rongso rongbot along tame tovar akesung abang jokponpo lalo lapen dak a-contractor aphan tame kachiningri dunji abang lalo jok leklem tame akam mesen pen rong asor ahok pet atovar kedong along pen kesung pen jokponpo. Tangte non adap abirta an ma kelan si kangton pon-iklo. Lasi non arning sang abirta le puthot chetong pon silonang. Kardom.